Дамчыдылгавысты уламчылаар-дыр бис. Бистиң аалчывыс Долаана Кадыр-ооловна Дивии, «Дүңгүр» ниитилелиниң хамы. Бир эвес ынчаар чаяалга чок улустар домчу мен дээш, улусту шын эвес ам домнап чүвелээр болза, алызы баргаш, дыка ол кижиге багай боор шээй. Салдары? Салдары багай ам мындыг дийин, ам бо сөөлгү үеде улустар акша-көпеек төлээштиң, төлевирлиг өөредилгелер хөй болуп турар. Ынчангаштың ол улустар чеде бергештиң, ол эмнээшкинни өөренип алдывыс дээштиң чедип кээр. Ам ону эмнээшкинни өөренирде, чижээ, ам бистиң аравыста турар улустар бар болза, мен ам ол улустарны көргеш чугаалап бээр. Бо кижи сен шак мындыг эмчи боор болуңза эки-дир деп аан. Бичии олурган уругларның аразынга. Ийе, сээң холуң эки-дир, азы кылган чемиң амданныг болур. Ынчангаштың сээң бо холуң эмнээр, домнаар чүве-дир, сен шак ындыг черге өөренип ал шүве дээрге, чамдык улустар хөлчок күзели боор, бичиизинден тура шак ындыг улустарның чайгаар-ла, ийе, домчу, шак ындыг, ийе, энергиялыг боор. А ол кижини чүге ындыг кыл дээрге, ол кижи төрүттүнерде-ле черле эмчи болзун деп чаяап каан кижи шак ындыг болур. Ам шак ындыг улустарның аразында база анаа чаяалга чок, анаа тургаш, төлевир-биле өөренгештиң, улус, ийе, улус өттүнгештиң улустарга хөй улустар ындыг салдарны база чедирип турар дийин. Ам кижи бүрүзүн база ынча деп болбас дуу ол, сен ам ол чүвени өөренип алган кижи ам кызып бызып акша ажылдаар дээштиң, улустарны домнаарга куруг боор. Ам куруг болганның соонда ол кижи туруп алгаштың, мен ам муңгаранчыг шак мындыг кижиге баргаштың, ону домун домнаттырдым, мен шак бо мындыг чүвени кылдырттым деп чугаалар оон үнүп бээр аан. Ам үнүп бээрге, көрүп олурарыңга, ам сеңээ чедип бээрге, сен ам көрүп олурарыңга, бо кижи дом чүнү-даа албаан боор. Шын эвес. Ийе, шын эвес. Шын эвес кылып-даа каар болза, ам ол кижиниң чүзү-даа четпээн боор шээй. Ол кижи, ол аарыг кижи аарыг хевээр боор. Домнаар дээрге-ле ол аарыг кижиниң дооразын ап кааптар кижи домнаар боор чүгле. А ол чүвениң дооразын ап шыдавас, ол доораны көрбейн турар кижи ону домнап шыдавас шээй. Ынчангаштың кижи бүрүзү домнап турбас боор. Чаяалга шээй. Ийе, ол база анаа чаяалга болур. А кижи бүрүзү туруп алгаш, мен домнаайн, мен сыйбаайн, мен массажтаайн деп. Массажка харын өөренирин өөренип ап болур, но тудуп, сыйбап, эмнеп домнаар дээрге ол ам дүүшпес. Эде-кештен угуп массажтаар дээрге ол ам улусчу эмнээшкинге-ле, ийе, хамааржыр. Улусчу эмнээшкиннерге хамааржыр. Ам ол шак ындыг ол өөренип алган улустар дыка хөй улустарны база. Улусчу эмнээшкин биле домнаашкынның ылгалы кандыг? Улусчу эмнээшкин биле домнаашкынның ылгалы дээрге ам, улусчу эмнээшкин дээрге ам боттары өөренип алгаштың эмнеп турар боор аан. Оон соонда улустарның аразында ам чүгле бо чаяалгалыг улустар ховар бооп турар база. Түңнелинде шын эвес домнаашкын улусчу эмнээшкин чоруп турар шээй. Ийе, шак ындыг чүвелер бистиң аравыста хөйү-биле чоруп турар. Ам ол улусчу эмнээшкинге ам оран-делегейивистиң оът-сиген, артыштан эгелээш хамааржыр болгай. Сөөлгү үеде харын бо аныяктарның болгаштың черле улустар шупту чүдүлгеге хөлчок апарган дээр. Ам сөөлгү үеде чер-даа чоруурда, көрдүрүп алдывыс деп кижи-даа халып бээр. А мен чүгле чаңгыс сөөлгү үеде чүгле чугаалап каар чүвем. Шаанда болза бо ийи дужуп келген кижи чурттааштың, төнчүзүнге чедир алгышпайн, кырышпайн төндүр чурттап каар боор. Ам бо шагның ламалары мынчап барган: ийи аныяктар дүжүп кээрге, силер номун ажыдыпкаш көрүпкештиң, өске талай-биле көрбес ол улустарны, анаа бо саазын чурагай-биле көрүптерге, ол ийи кижи таарышпас боор. Таарышпас боорга, силер чурттавас-тыр силер дээр чугаа шуут хөйү-биле нептереп турар аан. Ам ынчалгаштың. Ам ол ийи кижи таарышпас дээн улустар ажы-төлдүг боор болза канчаар? Ам ажы-төлдүг улустар ам чарлы бээр түңнели шак мындыг бооп турар шээй. Өг-бүлеге черле чаш уруг турар. Чаш уруглар чүү дээштиң сылданып, аарып, бо мынчап баарыл. Оон соонда чаш уругларны домнаар дээштиң. Кижи бүрүзүнге артыжатканның соонда хендир баглавас болза эки, аргалыг-ла болза. Улуг черинге-даа, бичии кижиге-даа. Ийе, бичии чаш уругларга, чаш уругларга мен бодаарымга шуут холу хамаанчок бо мындыг будунда база ыглап каан боор дийин, башкы. Ийе, ам ол шак ындыг чүвелер шарытпас болза эки, бо аныяк өскеннер. Бичии уругларынга-даа. Бичии чаш уругларынга, чүге дизе Бурган азырап чоруур боор. Чаш кижиде кандыг-даа ындыг багай чүве чок болур. А кажан уруглар инвалид кылдыр, четпес кылдыр мынчаан төрүттүнүп келген таварылгалар дээрге ол ызыгуур салгаан болгаштың, оон соонда ханам ийи чаңгыс чүвелер бо эмчилерниң частырыглары болуп болур. Ана ийи чаңгыс случай. Ана хөй кезии-ле бо бистиң талавыс-биле көөр болза, ызыгуур салгаан аарыглардан шак мынчаандыр төрүттүнер боор. А ооң соонда бо чаш уруглар аарый бээрге, болган чок-ла, шуут сылдагаан чок, грипптеп туруп бээр, ол гриппи төнмес деп, эът удуп изип туруп бээр. Ол таварылгалар дээрге-ле бо кижиниң өг-бүлениң чурттап олурар оран-савазында одунда боор. От-көс дээрге-ле ам от-биле домнаашкын база бистер дыка хөй хамнар болгаштың, черле кандыг-даа улустар от-биле домнаашкыннарны ажыглап турар. От дээрге-ле ам биске чылыгны берип турар. Кижи бүрүзү оттуг чоруур аан. Ынчангаштың кижи бүрүзү дириг болганында, мал-маган чүү-даа болза, дириг амытаннарга база хамааржыр. Ынчангаштың кижиниң оду кезээде хып чоруур ужурлуг. Ынчангаштың ам от өжер дээрге-ле билир-ле болгай бис, кижи бурганай бергенде от өжер деп. Оон бо чаш уруглар аарып-аржый бергениниң соонда от бужартаанда аарып-аржыыр. Эът удуп изип, бо мынчап барганда дээрге-ле ам чер бажыңда чурттап олурар улустар одун-көзүн арыглап, арыг-силиг тудар, от-көсче үен-даян чүвелер база салбас-сукпас болза эки ынаар. Чижээ, ишкен соогунуң ол дем колазын безин ынаар сукпаар. Ол ындыг чүвелер шуут кылып болбас, отче аргалыг-ла болза, дагаа чуургазы, кола карты, согуна карты дээштиң, шак мындыг боктар шуут урбас болза эки, аргалыг-ла болза. Ужу-бажы майлаар чүве база оттан бооп болур. Бирээде, ийиде ам ол кижиниң бодунуң кадыындан база хамааржыр. Кадыы кошкай берген дээрге-ле ам ол кижи иштики дооралай берген боор. Иштики дооraдан улустар аарып-аржып чоруур, хөйү-биле, ажыы-биле чугаалаар болза, хөйү-биле. Оон соонда ам улустар ам сөөлгү үеде ол чаш уругларын артыжадып-артыжадып алгаштың, ол хендир ындыг чүве аргалыг-ла болза, шарытпас болза эки деп чугаалап олурарым ол-дур. Ооң-биле камгалап тур мен дээр. Ам камгалалдар дээрге-ле ол хендирни анаа-ла шарый бербес чүве, ол хендирни домнаан турар, ол хендирни чок болза от-көске диргискен турар, албан шак мындыг чок болза ол хендирге бирээ чүвени чыпшыр баглааш, домнааштың, өске чүве эдертип каан турар ужурлуг. А ол шарып каан хендири өске тала-биле көөрге чырып турар, чок болза ол чүве тырткыланып турар ужурлуг. Оон мындыг чүве база бар. Улусту дыңнаарга-ла, оран-савазын арыглап чордум дээр. Ол ам домнаашкын болур бе? Азы ол өг-бүлениң иштинде улусту домнааш, ооң соонда арыглаар, азы кандыг болур, башкы? Чижээ, ам бажыңым арыгладып турдум дээр болза, бажың арыглаашкыны дээрге арыглаашкыннарга хамааржыр. А бажыңны арыглаарының мурнунда болза ам бистиң башкыларывыс шупту чаяалга башкыларны чалап алган улустарның кижи бүрүзүнүң кылыр черлери аңгы-аңгы болгаштың, шупту арыглаашкыннар аңгы-аңгы кылдыр кылыр боор аан. Аңгы-аңгы кылыр боор. Ам бир эвес чижээ мен болза улустарны бажың арыглаашкыны дээш чалап алыр болза, ол бажыңда чурттап турар улустарны шуптузун эккеп алгаштың. Домнаар, ийе, арыглаар. Бир дугаарында ол бажыңда чурттап турар улустарны боттарын арыглаар кижи-дир мен. Арыглааштың, аарып турар черлери бар болза, аарып турар черлерин домнааш, уйгу-дүжүн орталандыргаштың, хей-аъдын сергедип, сүлдезин бедидип, чүгле чаңгыс арыглаашкынга безин кижи дораан ол кижиниң уйгу-дүжүн ол-ла турган черинге эдип кааптар аан. Ол ам, ийе, ол ам домнаашкын боор бе? Ол чүве домнаашкынга хамааржыр. Ол чүве домнаашкынга хамааржыр. Чүге ындыгыл дээрге, чамдык улустарга улустар ынчаан арыглаткаштың, мээң уйгу-дүжүм олчаан, бажыңымны-даа арыглаарымга хевээр-дир мен деп челеп турар черлер дээрге-ле ол арыглаткан кижи улус домнавас улустарның хевээр чыдып каар боор. Шын эвес кылганың. Ийе, шын эвес кылганның түңнелинден ынчаан хевээр чыдып каар. Ам оон аңгыда ол бажың арыглаашкынында кирип турар черлер дээрге-ле чүгле ол кижилерни арыглап аарында эвес, бүдүн ол бажыңын эргий база ол бажыңда аас-дыл дооразы болгаштың, аарыг ээзи турбас кылдыр бажыңны долгандыр эргий кылаштааш, ону үндүрер шээй. Ийе, ам ону ам хамнар, чамдык улустар болза кымчы тудуп алгаш, долгандыр эргип кылаштаар, чамдык улустар болза боттары чаяалгаларын салыпкаштың, харын ам ол дээрге улуг чаданың улустары эргий кылаштап турар боор дээштиң, мындыг боор аан, шупту аңгы-аңгы боор. Ам аргалыг-ла болза, шуут ол ону бажыңга ол улустар бо сөөлгү үеде хөректен аараан улустарның ол бажыңнарын арыглаарда дарыларны ажыглаар болза эки. Дарылап тургаш, чүге дизе ол азыг бүрүзүнге ол аарыг дооразы чыдып калбас, ол улустарның артып калган ажы-төлү аарып ажывас кылдыр. Ону ынчаандыр дарылааның соонда, ол аарыг ээзи үнгенниң соонда ол улустар шору чүгээртеп, боттары экижип, бо мынчаан чоруй баар кылдыр. Чиңге аарыг дээрге-ле колдуунда рак аарыы болуп турар дийин але. Ам ону шаанда домчулар домнап-эмнеп кааптар турган дээр, ындыг чүве шын турган бе, башкы? Чогум ам бо бистиң улуг өгбелеривистен болза, ол кижи рак аарый бээр дээрге-ле база анаа эвес иштики доора болуп турар ол кижиниң бодунда. А олче кайыын келгенил дээрге, ол дээрге ызыгуур дамчаан болуп турар. А ол херек кырында болза, ол дээрге ызыгуурдан келген чаткар болуп турар ажыы-биле. Чаткар боор бе? Чугаалаар болза, ийе. Мындыг боор. Ам ол чүвени эдерин эдип болур, ам үе херек болуп турар. Амгы үеде ону домнаптар шак мындыг. Шаанда мээң авам чедип орар. Дөө өгнүң оглунуң сидии мяа үнместей берген, ол хамга чораан, ол хам хөлчок таптыг 2-3 хонук иштинде домнап келген, ол уруг сидии мяа үнүп келген дээр чорду ийин деп органын база дыңнаан мен. Ол база салгал дамчаан чатка каргыш болур бе, башкы? Ол черлер шупту аңгы-аңгы болур, аңгы-аңгы хевирлерлиг болур. Ол таварылгада эдип каапкан болза, 2-3 хонук иштинде эткен дидиң бе? Ийе. 2-3 хонук иштинде эткен дээр болза, ам ол кижи боду алгаш, ол иштики дооразын ханылавайн турда көргештиң, домнап каапкан болуп турар. А сөөлгү үеде база бо солун-сеткүүлде, бо хамык черде бижип турарын номчуп көөрүңге, чүнү-даа бижип каан боор-дур ам. Букшуп калган өгнү домнаары суг дээрге, өгнү кым-даа, бажыңны кым-даа домнавас, домнаар дээрге дириг кижилерни домнап болур, мал-маганны домнап болур. Ам турган бажыңны домнаттынмас, ол бажыңны чүгле арыглаашкыннарга кирип чыдар шей. Арыглаашкыннарга кирип чыдар. Ынчангаштың бажыңны арыглаар. Ындыг болза, ол солун-сеткүүлдерде ам бо журналистерниң шала чедир тайылбыр кылбааны азы шын эвес информация алганы-биле ынчаар бижиттинип турар шей, башкы. Ийе, шак ынчаан-дыр. Ам ол аныяк өскеннер ону алырын ап-даа алыр болза, бо улустарга ол тайылбырны берип олурар улустар боттары че билбес, шын эвес тайылбырлар берип турар болуп турар. Ооң түңнелинден ам букшуп калган бажыңнар, букшуп калган өглер тыптып кээп турар апарган аан, ажыы-биле чугаалаарга. Ам кандыг-даа бажыңны кижи боду тудуп алыр, кижи боду кылып алыр, дерип алыр, септеп алыр ужурлуг. Ам ооң соонда ол бажыңны арыглаашкын кылдыртар, ол черлерниң соонда арыгладып алыр. Оон бажыңның ээзи кыс, оду кыс ээ чурттап турар, эр ээзи чурттап турар деп черлерге база чөпшээрешпес мен. Чүге дизе мен ам бодум көрүп турар кижи мен. Оон ам шупту кижи бүрүзү билир силер. Бажыңның ээзи дээрге силер боттарыңар-дыр силер, боттарыңар. Чурттап турар улустар, бажыңның ээлери силер боор силер. А бажыңда ол оттуң ээзи кыс чүвени мен эр кылдыр диргизип калдым деп чүве база кажан-даа турбас. Ол чүвени көрүп турар башкылар болза, оттуң ээзин кым-даа эр-кыс деп санап шыдавас, чүге дизе от от боду хевээр турар боор. Оттан үнмес боор оттуң ээзи. Ооң соонда сугнуң ээзи база сугдан үнмес боор, сугга чоруур боор. Ынчангаштың сугнуң хевирлери база аңгы-аңгы болгаштың, чүгле көрүп турар улустар ону билир турар ужурлуг. Ооң-биле домнаар. Ийе, ооң-биле домнаар, шак мындыг турар. Ооң-биле харылзажыр ужурлуг. Саргылаана Кадыр-ооловна, бистиң көрүкчүлеривиске солун чугааны кылганыңар дээш өөрүп четтирдивис. Танышылгавысты мооң-биле дозар-дыр бис. Байырлыг.